no kui te arvate, et kiluvõilevõde söömine vabariigi aastapäeval on piisav, siis ei. Õiged patrioodid alustavad sellega juba päev varem. Me oleme tulnud siia BFM-i isamaaliste filmide öömaratonile, kus suundutakse hommikupäikese saatel Toompeale. Ma ei tea, paljud inimesed meil alles jäävad, aga plaan on teha väike all-nighter, tutvuda ja tähistada. Nii kaua kui toit jätkub, nii kaua mina olen siin. Tasuta filmidele ei saa ei öelda, tasuta toidule ei saa ei öelda. Kambavaim. Kambavaim, ma arvan, jah. Et ikkagi siis mõnusad filmid. Eesti matused O2, mustalpinist, seenel käik, öölapsed. Ära ei planeeri väsida. Planeerin. Mul on energiajooki kaasas piisavalt, ma loodan. Hommikul siit Toompeale jalutate ja arvate, et peate vastu selle ajani. No kui Lepalt. Väga vaja, siis saab kinosaalis või kuskil siin magama visata. No nii, tere vara hommikust. Ongi öö möödas veedetud siin BFM-i oones. Nüüd on aeg rongkäiguga liikuda Toompeale. Ja oleme jõudnud siia Toompeale. Inimeste meeleolu on väga hea, kõik on valmis. Meie ootame lippu iskamist ja hakkame siis koos Eesti hümni laulma. Kuidas meeleolu on siin, kui kohal on siis Toompeale jõutud? No ikka järjest ülev on vahva vaadata, kuidas nii palju rahvast tuleb. Nii kui tavaliselt peab üles tõusma, kui niiske suur päev on. Seekord on õnneks arvestatud ka maskottidega, et ilm on tellitud natukene nagu nullilähedasem. Pole nii vara kunagi jõudnud, me saime nii sügavale sisse, et see on nagu päris isegi lahe. Pole nii kaugel olnud, tavaliselt ma olen värava juurde jõudnud. Ma käin pidevalt siin, iga vabariigi aasta peab ikka. Noh, sa ei teada siis, miks inimesed siin niimoodi vabariigi aastapäeval käivad koos. Ja tõesti, minu jaoks esimene kord siin Toompeal, Eesti vabariigi aastapäeval. Ja see meeleolu külm pakka ei tekitanud täna külma värineid, vaid need inimesed koos laulmas Eesti lippu vaatamas. Tõesti ilus. Ja soovime teile ka kallid vaata, et mõnusat jätkuvad Eesti vabariigi aastapäeval. Elagu Eesti!